kena brima mais ko be na la linya Ibrahim ko te mun men nyom machemi mais moy mirlale ka ko mina Ibrahim isabari mbam nyiri mbadan kala ka lo men kana benama ne yili tala ka fonna to ni boko sunni ka kenela ha alele yambi o kotin même pas ne masura juma na fere do ne akala ka fanni ni fana ko be hangli ni miri abi alele ha na fara woro on ta wona wodi men nani ndo ko tente do gure da manore fo julu ko sama abakelen sama bena do gure sama keke ne be ka ko be ka kam don ta woni ni fala ko kana kam to ka na fara woro ne na woro musu ben gantere ka ne mo abawro fana ko so ko ta ko ndo ko ha ne me ko mo nyode musu kan ka ne mo baba ka lo jibo ras la ko le sama ni yalo bay semina ni bulu ala bulu ite befe Ibrahim ikana nkula sin abake nyai mai moy ba kuli ibara sama nyaaduma kalon fe joaro mais ni makia nyaadu fna me di dan kasoro hein oui et puis ay donné à quand même fala wodi ko kam sofuri donné ibara nyaadu fna ma de kala donné wonke ina yinkela inoro ne yinkela donné wonke wonkete a wonkete Ibrahim isa bari frakasila mo bana krake yiri si ko bela akada dahadi akada toyani Ibrahim ma kwanta inyalo ala di ilo ngina sifeni goli ina mo melela abasi feni nta adinyole bana alina sifonka kala waje manalo kuma ha ana se iku yake neba kana se mo bali kala jamu wallahi ba ibade kana ti imaje kana se kana ti ba kana nyalika ini sen yalo yere kalon ka fukunye tama mina idenke momel la kudo watinlo amboda kulballa kal dem soko ko mabe nam soto woti an wara kante la kal dem soko damba kante ko fana mabe keti ke nyon bi musotala musoto fana ba kamara la kay tawo fana o fana ko ba ale ko kelen yalo ko fana kera nyaawo ma ba alhamdulillah rabbil alamin awo makenya nyama te fojigi ma agba ala ni banju keta mi soba kuma kama mi na horonya fale horole ako kale brade muso kadidi suna alhamdulillah rabbil alamin awa inde musole wote ubuluma ne ye ko da fe ko gele ya diacité sila bra la bla peu abra wuro mina bi abra wuro mina si alhamdulillah rabbil alamin ubulu man tisi sigirin to to lati ni mina ko nya don fiye alni mo medi rena da wuro sege isuf ko nya fola ala sonna mashallah ko kisi sabatole wele ala musuko anime yoka ala kelimpele kalo ikalo kuyate ini kala isa ala isra tin bulu mesra ala bulu naam fen ne banna wonya nde musute wulde branya yi inya dunyala na keti ke nyon musota abada muso fana nte sile yi muso nyon ke ko dunya wonya de an ta nya yi nawo ikalo dunya baby se mina ne itega fly ala bulu ala ite na wotunya de ai mani ba do bala mani so ala la kiti ke tawti wotunya mbanya to na la so nama inshallah andi wala ko la kale inshallah ni ala sambala tilkana waysi na dum fananta ko lan dum kalo e kamba nyome horole wodi wa ko baka horone awa wala mba ali ni wala odo ilo transport ko de ni wo nyangi ni mun ibare ja kausa ça fait malo nyak susu kelate na nyen donde ba na nyen bane ba mo ngasi agba transport ko nyabote ya to ma alle o transport ko nyabote e piate o sakera
kɛ wuli la ne de ka wele de ni kɔrɔmuso i ka lɔn manikalu ko mɛ fɔla gundu na wele tɛ fɔla gundu baro wele ai ma do ai ma do ye ma de na ai ma wanya ko awa ala iti ma wodi ore ma wodi fa ai ma wodi kasa ma do ete kala bebe anya hele le kuna be ke ma do na ka alhamdulillah rabbil alamin man kai ko me fala gundu na wole te fala gundu baro e kalon kunna to mana ko be rabban wallahi akakan ka tela ka bulu masara rabalo ala so abu dunya la te lolan na to ni balanta bulu mo be men so ka bla la ay ni ko musu sawodo we buna mo lo boda saba ay kra ka jila yelo kan duna lolan na to ibrahim nya on kai wole me mai ni ko musu wole godi ha awa e jela si dipuna e si da wo wallahi e ka lo dia man kan be ngoro etolo kuma wole kuma buya di ko musu mori ngo ba ka ngidi wole mba kuma wo ka boyima tana wulen ba me ndela wole wodi skini de leku ido kuma wala sero ne ma tele ko tan dim banke ma fenyendo ile ikana fa kidi da blande dina kuma ro ka yela na hanya su mama e mele den ko men kula be de ne temen an bedende nan bedende kadam na ne de na ko da mina ma bonya sekele mo asro nyalu yela makuni mba mendo ko mankila la sero ne ma Ibrahim la ikala worotoli di nko lo worotoli di ido kurunde wati be fonte kala fone mo ko woroto di I woroto fonte kala fone mo de ko woroto ibo kete ele nde do ka su di se kan ba sende na ko ha ni mo so na afa mo ko woroto afi mbori igyo idu su mbanta fudu do anse walo ne bidi ele tari mbanta fudu do ele tari nala kiso arabo la dua awato le fe arabo la dua awato le ro adiwa atawa awato le fe atawa ne baden soro ko na ala so kama na so ndide inda ko ke walu mai atali nde mado yin soro mo tatiene mo ko Kariatu. Nele kikila. E watu yake bara sinin kanele. Ite se wala mi kili kima ilali. Ba deni ni di alala ikoloni. Kata ne dona ya lumen. Hanye bi mendoti. Lon kele makulu ba ya ida mena. Tegbele ya me ni na te we ni na lite. Imi sembla ro kili o kan kili kanali kina kili kalali o konoma iti se wala ikebara mbara mi kili kadwa uki ne mi soron fe ko ne kan ne tale wina ni wole tunyali le ni wara le ye ala mai ni herebe ala ni ikeran kalu be naro ko ni bawa iye nyamenka ibo yido dole lawuka ikafembola de ikila gere ule ya mafalin fusla kula ike na bunya ya fa bunya ike ba ko kila nyinta maika ila itama aita maika ifana idin barka maso nawle ibaran kuma kam ikan na malo ya de ina ay kuma mel folo wudi kini to malo ala de ba ali wolon na ka kelela wulinde ba kon kana ni semble la ko ko ni tale dan ko inde ikan ne mina men nan fana yibla ni ko wuli nye mara fi fa na ba me fenke sunula ayi ma fene ayre ire iwa ma fene ba men ba yere kani hene iwota na ki dia sinadi to ya ni di wadi le ba ile le ka wolan sine mbara wala fani ndoldi tayar muso bara urala iwa imesirta ha na don ko barka ewa bradianye ala mai benalo amina ala mahere fulan ko ay ko ya amina
Kafi nike. Ma nike. Amadere. Tarasite. Joy. Sira la nta mini folale. Oh, sira. Tarate. Tarase. Haka to bayina ma koila. Woduma. Woduma. Musodo. Wale na koro. Anna yanna koko. Tolon tade. Tarase. Anatia. Ba. Come again. Sira. Ni kan kama ngo ma koila. Tumante. Ni kai ma ngo nya feki. Dogudate. Idenke la kole. Na ye kabali. Imri alam. Ya lon ka foko ana wale dia na faki fana ka kan ko ayene. Ye hinara. Dena bratro. Te hina nentala. Sokono mo be wule fo. Jite hinala la ki asonjala wati be. Akafoli ko konko yala. Ale ma kuma yele. Me koni me kela molina. Ite sumandila ma eta du susumala. Akoni makilinge naka. Amakayana koni nyamena. Ba ukono ma ba ne limina molidi. Ngunye nyere tere wulelo ngoni musoto na rantara wala waiko. Do saudi kidinya ma idina. Na labra ke woro ibrana. Yake ala ni kila kuso. Ano ba ke ko ke la dinene melekani ye dia maulo. Ba deni hadisi ko kala la mo bala. Amma ba kala mo. Yake ala yaka kila ye hinala. Ba sulama lidi. Dia mano baka ko kan ni ka inkila sinkila siri kolomina wala hakatura la kasallama salatu inike ko sabe ande ko non ko nyaafu enidi ya nyaafu entidi nyaafu entidi sote la lidi sote la lidi ne ni ka yente sila ale wala manjan kuma la ya na kaba mana kana ndima itena wofala ile no le roya so ngote silima ya fo ni muso me ya na le mi na la flanka fo ya kan fo le nya ande ko don ko nya fo ni di ja so te la le di da sumaju ke ba kurula kulum o kanyi mba kandia nye odo kini dia de akandia pra ni afekila ngai nkwa akandia pra se na momi na foli ya foyo konne ku konne slako ka akandia ni afekila alikia ate konkola ate fadiela kono rafilitala sino dia ko tala foi awakandia kafiri lili iyahili sulamati ile fana jahili da sumadu akandia bo akandia jonga fa kuye jonga fa kuye ile nafi so nafi mapena ba yene le tana ko soro ya kanya fe tura ku ala ile belekeni mbibulu yemi oro ni no ne le tura mai nafi lolo idala la ni samale nala ni kila di ala idala la ni samale fana tura ku ilo sotela da sumaju ada o sumaye bola fa ko ay mola lila ila dunya bratia ila likama bratia akandia pra ye nyangu ya kale chinam sodina nala akandia pra iwato jahannama nafi akidi ay maduna ya mbi kanatege yalo ada pa defra kale ki isedi yala nyaatu buma ha ki kete ku ma desoro ha akenya lo kafiri bono ma wolo iba sai wato hawu ya tule Eso. Ilo ne kende. Ini ke yere wolo. Ini yere wolo ya. He na yula siya.
ile jahili walo nyafule mafanya ya kwa mafuyu la kwa ijo kaba iya la kulro ferero mutu ayira bana la ferero kan nafe kabanka maida shukuna mo ina ni ma fo do ina na mi wolo nyaka se ban yo me la fo kuchu ibara maida iyaka kawandi ke bakoro nyafu yenda suma yoma ko kuma ne ko ne nyangwa kelila ina ni makono ne ma fo chegro banye de imam mfanye akan kille kwa nyo baro wallahi billahi ja ninno kidia kuma ja ibara ko nyabara te fo ke mawa ne ka ye jo ye wala ke babara ye wala ke wandama ka wandama ka tai na sama hambi ye wala tele konkola ah katina kataina samahambi ebara tele konkola mbali basilongele nga monkila ah nikalo ekele menkela ngalo afoko ke bokoro ba dasu majuonyi ko e kuma ne ko ne ile mina yama fali nga monkila ofanye ba nga munne kila nga munne kelen kila ofanye ba na do minafa kunlo ni kera morala mo mafoni mo alama bala le kinafa na to furufuru kusi mutum kanto juju sokora mo membela mimba ule anyangbo nka munke nka nyangwa ka udona nanne mi tofo mbakala ba iman tofo mbanye kuma kele fu mafu dubere nka nyandema wana ya fa makono ibaga kuma da jahiliya ala jahiliya bara da nye ingalo ja mafu dubere man kan nyandema ja fona tora newa foni turon kofi ni maton kofi foni ka yambila ngone ndi bana de ba fifa barali kono billahi wallahi tallahi ni matun ni tama foni ka yambila enna ne o kelem funi ngamonge ha ne yambla no mun kala ni matu ko ni ko ni matu ntama ni matu kofi foni ka yambila ka ba nyu kelem foni ka ndoemba na fi jahili mafena ba ibran to juju yambe asafurla ibran to juju sokol mo menbera mimba yesu anyangbo ngamunkila ah nala sonama oyi bonda fe mo suyu ate fala atala jahiliya bolo ko nala sonama ne jang atoto ntalema na ma don to ntama mimba ka kala wole kala nala sonama edo mura nala fani numbe fife de kini nduma aduma yele dunya wuli tele men tere bola ni fani num tere nja bamba ne fani num rato o te wono ati no bara ko do ndala mina fani num fani bara nyalo be tuba ni mati adande te nyalo mu ibo fogolo Meni. Alele. Isi da ko da go mo da ko fani barakari ulla Ibrahim. Mbota urani. Egala me. Egala ba. Ye nyam ko kan mutu ni fana ni makra mutu kam muso nyinu mutu mai ne. Tuma prefolo. Ndio muso fanta ndo wala ko nyingine sisi sen kadima. Yalo. Ebiri ye mo ko ne ri. E ma bre mu idu ndo ko woni na. No. Ni da bose. Bana ku berla. No, musula kumatodi. Musula kumale pesa ai ka fanya ko. Ede mulo boliro. Wanyo. I want me. Anato sen. Me. Data. Mike vila gitu saya ko kilala de. Hali makran ke butu yefuruke. Iba furuke koma. Awa. Nantale. Na.
kaba katan kalo kata oma kabla bila dini kulolele ambunya la su anitile ne do kalo kaba sigi fadi min do anande musogulo ni o kalama so le bolo fana o da mbori tora siama o be bra laka jela sumano bara kise wule kera ali wati do na wa min kele nyane maburu la na fulo nyini ndia na fulo mi soro nai faida kabata le tele na fulo bo ba beri ama muso fuda de nyane fulo le be o kala maso min ko ne ba woro wole nyuma sarale te wole nyuma ni fefe kababa bara min kene ya ala kelempele ka ba o kono ba ande muso sunu ikalo wo maninto no la wala unkoro muso fe o mole ole bulo na mira mentala wala se ngo ka sunu o dama ala mandila o sigaku dala silolu mama iningama ngoni kemi na ka ira la koro ole ole ni kela blande muso su abana ayo ta ko dama ala mandila nala so alna ka wuro kelene sura sadakula awudi ole ha awa akatola la ka salama abri kuma kamle walla obradi ande renga uye fendi moma iduma mominye anduma minye andile ma min soro mba fila albe yala la su ala male hina dal me wallahi min no min yana ma ala soro ndin da tunta nyama o den soro na ya to no dam bayi wallahi obradi anya femburi ikama nyame mfana kamati obradi anya fe sinimbe ni kila la wasu mungu awa na la so na Mram fala foli me. Ata foka tamoka. Wallahi ndi. Foli tenne ni mpate. Mobile ne ko. Kuye nanyuma ne kola alama nyuma mema. Dama muna ule prama. Fasai. Ni mpaka wani nganyuma ntaka kulo nela. Amabrano. Bedaro nye. Ba maninka ya afona ne ni kawo mobaro soro meni fa e flani. Yuo binali fa. Mfana la temeno na le mala ere kala la kitili ni kamonda la sabu le globo iba mobile mandala na le ka kunuma do woni goro kala na nema dia nya problem na fo kwal abarka ala ma fa da kenya amin ronan kilim pimme bun kana ro na hamin na ere rema le na do na kudi na la kudi amin asu ba sabu munna ni uso didam masise ado na wora gida kala nyamma ne kalo anna ko do nyamma hamin kilim pim na muso la ko do nonte ninka fama de nyamra ya ko ne sila na yoro nan kilo ne ba ko le ko tanka ni la ko ni tram tal anu men fala wo ndo kel nonte muso do men den do ke mo do normal o kantere ta ni muso le na afo kabai kona lale alala kaba ilale alala ntela ilale alala ina do ni mara toro ya fen lay kanti o be barata mi ma te se do gode lale ka ko min ka ko ko no o ya sito e balo le siglente ala le kila kana haida na se nyanu o ko na ma musota ala ta dia ko ni la fo itila o kane ami feu e muso o talali yo tani ande li de muso yo talali fasa ni kai te ben feu atana ya ye na ya no te ye boyini ro gore ka to ke e na njana boyini ro gore bonna kaninde tuyeti motala o ko ni te na ya kana
Na? Sini ya. Wala ile sini ya. Kuna dale. Kama yako kono dia. Mama dia. Bali ni ngai mal. Ende. Nya fika kuma lulu funi. Ma kuma imawe. Kuma jute. Nya fika kuma menfuni. Iya le hankilima. Ayo to ekuno ye krisi. Iya me tulola ka banka ni. Ebara kabani momedi. Mura mushukura iflali. Mwale de ta ile la kuro ile mol bara. Aya for de muso ni maya, do muso do ma dularo ya ko jenabu. Mwara fanan ta koyi. Kolanya muso ko men hargele ha. Kuna boya kabaka. Ayeli kuna mane fasai. Ayeli teso. Dem so wala moluko ko man samento ala ko ita dama. Kuna kafo, kuna kasoro mo medli ko ita dama ko ko kabaka ite din dama. Ko don kamon ke woro. Ay ko ita din dama. Ile tanya bo nyale wudi inaya. Mandi dem kamere ni kaba mandai. Ile la fudu ko be min kene wo kono ju yala le kono awu kono ju yalla kan kala bo si sengere mbalo na kilala yoro menna fada fungu folo atrato kala mais si sen awlote mba fanye kaba nko kaba waye wana nanko na ye wani nkete da fungu muno kaba nka nyawulu tenna afo ko dibe Ko ben da dawdi. manye min fe ni furni ni aninde mad kaba sentaro few ni afanye be ulade hali nasuma me itula ne le soro bola nta fe finka Ibrahim Mbrame. ifurni mo minye wolo keni Mohamedi ni ala kuna boyal na kira atamadu ba mbora nya ifla beli nya fe kamen funye wole wodi ha wo ito kuna ye krisi Mbrame. Nyele ko ni dépenser bola ya nkama mayo aketo teni onele ka na fa ifurni mo minye wolo keni Mohamedi ni ala kuna boyal na kira atamadu ba mbora nya ifla beli nya fe kamen funye wole wodi ha wo ito kuna ye krisi Mbrame. Nyele ko ni dépenser bola ya nkama mayo aketo teni Ibadu ya jamu de londo juludi sareta la londo kana dini sidi ya jamu nga mufinye abila ibola bara wakani nyango ya mima ala dila julu salondo mbi bolo yenkini ne ambo ya kilile yolo iro fo idin lo malo mun ko yin mun fo ay ba ken ni ma ambo ni kamina ndi da franfuito malo mun ko yin yemani ko ite no nyango yemani enna badu ya jamu de nalla ngamune kila ala ni julu sara londo Nyanke kundu manke ye. Nyanke kundu sismani ke bulu. Muneke senke la luma. Marene. Ina tuya loti la muki se ya. Mati sisma dumanya. Ni jahili ya loti la muki se ya.
nyanke kundu manke ye nyanke kunna boyenke ma munde ki senke la luma ma ye nira nike ko batila mun ki se ya ma ye farafinke kasla mun ki se ya ma ye nyanke kun ndumanke ye munde ki senke la luma ma ye nike ko batila mun ki se ya ndeke dumanye nike ko batila mun ki se ya fulani manika do te kelendi ela nyanke kun fulani manika do te kelendi balle ni ture te ka janyona balle ni keta te ka janyona munde ki senke la luma he amina tabalde mun ki se ya munde ki senke la luma ke ko ni ndumanye ça fait ta nindi miri nyau kunda la kuseme kai fa ne kunda la kusem wala kai ro ni kudu ni wala choti kele da na ni kusem ko kele ala bonto kusem ko kele ile ni kele kusem ko kele ile ni oh bimoba amaba bimoba hali ku itre nkela kusenka hali ku itre kusenka kwa ni place ile we mba yoro kudu ni wo jo nye kele la yoro kudu ni wala do ye ko la ti se wo bala wuro sini kan se manu bala wo ibra to yanke ma inde kele ala ha tane do madu ya dan kan ile ni tekela labu ile ni tekela labu tu ibra se inde mbara se ni le te yankili soro ne ikela kuma ikela ido nani yonte ni le te yankili soro no ma ni ile kuma mfode inde ti le kela lawo mfuna ti kela lawo ko kinyo kramo bala te akawole fonye ti ado abonde fana makwingo kramo bala te ina bandoni ni ala ko bala utoli ko kabi ifara kwina wolu yere de ni ko wolu so kida la akole ne ko kramo bala la de ki bidambara ibranya ye badi sine ça fait un peu ko tamba mi kramo bala kula ila ko di tenju sula kinya ko le don te yankili ni akonde fana nye kwinyo kramo bala la te kwi baram bala ko kana abla ni te maya nyala ala le kike dango ala le kike na kiri sama me na ko ma da kuma fodi akonya kike na almandi de uya kali turo me kama bo le fudi de ni sisaba akamembo akamembo janta kele ntona la bo ba fladi na neta mbakele ntona la saba de le ma saba ni saba yamba ike ko ni ala anta mi dem fana na kula nye kena bila sine wotu nyari e ko ni kadla yidi te dem sine kadia tun konte ni ni te kela uko adonye wole mam fana baradu nyabo baradu nyasine yafa sina le kando so ko fulali di kibra ba ko akunde tourner la akonde fana mako nyi kela le feo ko ba ko man kalma fo yi fulalo ko nyi kela ko mbiye fa ko kai na moya Nga kuma min funye munete ite to mala nan kuma kan ma fu ko ikala kini ka babu ma funye amma ka fa yana rai den kelo ko kunya kini ka kumba tibili kira kunya ko ta ko iya ikele kuma kamina la ba yene le kuma kamina ne min waraka wi furu kana idi ne min waraka wi furu kana idi yene le kuma kamina la ba ikele kuma kamina mba dita mbiko nda fikiri ndi baya mutu ebana kuma kame ebana kame ntana dongora la ukamutu nika kini ndi ka baya mutu nile le solo bola yobe ni kele solo ba nile le solo bola anda mafene ba mara kuma hambrase wani jataya mani olona saya mani sira egbiati mba emadu ni se bo na na ni soro yen ko mi dani ali atenga simo lego afo ikela saya ni na ne ko fomo ijanten ko ijanten ma ite siembra ite suliendo ile sira nego kwete wote imagine ninja tiya fo ko yesi daro be nga oro e kalo folo ni sisente kilende wole ko lu bala nyake ko na tuna fo buluma mona ni yati mo ta ko kila mona ni jere lima lele ki de moment la funya lo ya nga wolo nke kabata na bana ne kuno wolo na ka otala be ko na mo muso yefu
kaba nyemun. Como? Man kaba la muso ko kaba muso ta munundi. Kevin demso. Kevin demso ba. Nyate min ko woni. A demso sungurun bulani o. Ibara yibia dariyane muso beda ko dam. Wala ya ita frire lunda yala kullo. O sila gbani le kunna ya joma. Ni baranja ni ma ba se ma fo ki ma ba se ma. Biya te bi man to so ni kona ya na uyalo. Bilay wallahi talay malo. Abu ya mala sema malo. Malo ko Kevin fana ta adani. Ele musota ka wodi mo de mai ma ofoti. Nta malo ita. Ne fana na ntra jona la bodi ma ko ibra la bantu. Awon fa nta kala. Ita kala ma. Wallahi nta. Ba ne wato. Ene ke yela wolo. Ne wato. Awa. Ene ke awa. Amba. Allah akbar. Kefi ini musu dagulo fingu. Ayla yahiliya baralankena ya. Ayla yahiliya baralankena ko na aite musu ngina ka di mo bra de mawo ko. Na la sonama. Ay lo nte ka banyi. Ba bi maka ba nasa, bi maka ba fasa. Ka ba ko ni le golo kata de ndoma. Hanari menate. Wole ka ke watiro akankila le nafia kama ma taro adoninte aboninte nte fo ifolife na la sonama ile ni ani muso ando bonona na ibranya mama yenko ka wolete tisebena ane kono kika kubra le kala mo fo ikala ba mo la bunya ikangi bira muso bunya me kalo ne bulo ko ta fi da muni da asna muso den wole ma hay te so konna maju ya yina la ima yi fala adama de ba fe menni ita woledi ata miri wona woni yoro mendo afana wato ende ambe wato ende adama de bi miri saya ma te so ko jukela iba menni sumando ita woledi ye menda muna fo ita to de fo cabinet ça fait baye ndon ta fe ka fudu me nsembla fudu me ndo fudu to mandi nyede il fallait qu'il digne ka mais il est dur na ko ki kana dama anya kura girala ki ta dama a passe ta nyanka idan mun ta yadi mala kama ima juya yina la ima yi fala na nyole kela ono na bola nim kasumanta ka di kamirema na nala kana sorombra sumanta ka di kamirema ala abe sumanta ka foro ko ake duma hay oda ba kenya ko lum nanda ta na makam faye ndi o bidanyate o tanni midata de a pawdo kenya ko lum sinata na makam faye he suma mburo bole iba menni ita wole da chama ko ni menda mna feto di fo cabinet ta lewde Allah lu kono dia bro lo bona na ni sonja te fo sonja kala le kasna msofa on ne ma fiye de isembala kulikoranye oya musoko ba me odi islam adi sema imasama adi sema ala sinyo ya brama kona data sile ko fela atenna atinna man to base kumaro aka ne ikalo ko membe tam na ki wona sire ta obenya fola he ba fo ko nyare warada di wulu bakata le nidi na kan to fo nte waitre lu mai ko ni na kan ngombe bala ndagbasi ifa ba mai na kan ko bulu masama ya kabo setan ku samuron setan la de na newa awa akana na fon ko en awa ambe awa kana kama kidi sinini ati anjoe nele sira como ni sura ekedo nke woni sayale ken dula do woni he ay malon ko inafi ay malon ko imende ay to do bo jahili ala ba mun keni idi wo si se min keni ka ba men ina la ibraya ay den ba nele den ai denne ba anele denye muso ta kun ka di ka ba ne kofe mun ne mende ya kan wudi
Muna na afia kan wodi. Kabala ko gba ku waila. Kabala ko gba ku waila. Ndere nyana. Aina le abolola. Kaina le afari abola. Bikole ka kabana sara. Ka fasa. Ama mo ne le bodo. Mafa, makokala. Ai ta kun kabakoro. Na jahiliyate. Na nafiyate. Na sirahe. Mbara lo adama dende di mim makanka bunya. Ita moloela. Ita tasla. Iti mirila. Ntenani. Ndina ni se. Awana. Kabuibara. Na musole di bana ni se. Idin kesa wodi se. Ndina ni se minta mirila. Awa idin kesa wodi se. Kaba ala ma kaba ni di ma. No ta sabi ma feibulo. Kola dubi ma na sade. Nkai wole ma. Ala la ma kaba ni di ma. Ma fa fana sa. Iya nyango ya minna kaba la soko na ya kwata amol ma. Akandia para. Ado komedia wodi. Akandia para. Wallahi komedia wodi. Akandia para magbala. Wallahi ala komedia. Amabalula. Awanda ndim. Kabala ko mabalula. Di demma. Kabala ko mabalula. Nele ka fo. Nka kabale dem fora du luma. Kwa do kele fora muso tara du bara muso. Awanda le fana mra muso dama. Kaba muso mem. Amra muso di kaba ma na wakai dewo anya male fu wallahi wodewo kaba muso na anda mafene kaba muso le anda mafene muso tala anda mafene araba wotala na la sona na si jahili men ora akandia adu maidia akandia godu maidia akandia Kibra fonko lumayo. Amra fi kwa. Ya. Tante. Tante. Amba. Onda kuna nyasi finta. Ha? Nende lishu boto traudi. Koli juma tere. Yokono. Aye se su nyani ni re. Ikalo. Saini saini duma funde sama na lason kana nasi se dumina duma. Saini duma funde na la kana na funna. Ora. Ina la yela lawlo. Nka la yela kama wolo. Duma funni mankran. Wule tula nasi se dumina lason. Ado nya mate funta so. Anya se. Kibra fonko luma. Fodi koy. Kudi basi matele. Jumane. Mantulu malo ni lawlo. Ne kuyate. Ele kuyate kaila. Nkande muso taka di malana ni jiya dule koso. Me majiya wero malana ya wero. Yafo kadia bida muso. Konne ko kwaya ni bondinka. Aya ni bondinka. Atese ko so kalandem na kande balonunto. Nki wule memma. Signol bra kumanye. Be bra kumanye. Ni muso bra kala do signol fla. Membrai mem fo ni tinale ha. Wole. Nki wole ha. Na. Akadola akasala. Sallallahu ala rasul. Mane mansa. Na. Nimra ben kakali. Ne min foliye jelina jatigi te yidu subila kuduna. Komi jelina jatigi tele. Ni si men foliye budu wole. An fana bara e kola daneli. Ni bran na te bri dusuma kan yirana. Ni te basidi mfana ndise. Ndo antala lili kan faye. Na le ko men kala ne dinati. Ne chena ma. Yala nda nya te gbara lo mena do. Atana den ka jonni. Akabale. Ya gira kan den di fudul la made. Fudul la de. Ma di ko ka ke jonni. Dole ki ba ma ne kan so wuli. Wuli. Ambasito. Nkala wonyo ko. Na ala sona. Nkala yeko nkana me ko. Ni ala di. Aha. Isabari. Ila buya le koso go. Aha. Ifa kanasi. Ila si kuma si mata ma memfanya. Akirinya na badi. Keranya. Mfana ila sila kankele wulela. Denin dedi. Bimi boya. Ida bo sinne koro. Ifa kaidi itana musuma. Me ina ni nalimi ndoti bing. Ina nisiri kamarin wulela kula. Kidu wa mafudula. Anati afati. Ifa bara waneke mfana bara waneke kita kidama. Fenta bolo de ikana la bulukulu nyama fenendi. Nyemi mfola yamena. Ikana la bulukulu nyama fenendi. Yala mo yale ma fenenna. Baka taifa nyami nala hanyiro mindati. Inye tibom fenfenati. Malekani wala ti kalanye.
ka lote kana ka bunda banye ambare beren kokore en bara kuro ale la ambola ni amonedo il mo beretadi ikuro kele iya mina badenya mina la iya mine ko ni momi mbono kono kelendo Ibrahim ikana la kaside na nyela kumako ay bandi mosima bansoro na ile bandi mosima nyai ko obradi nyande me bo we kaninya lowdo imma ko kana ke wala I wone kamarem ila ke min kama I nya be o mo ba min fo ba fo giegi aba fo yele I tolo mo lo kana Ibrahim kame inu kana bilenyo na fe jandinde Kalau ni kita nama jumante, baile reka, nela situation sama abranya fujina desa. Ni kifanu talaki dinema, amidi maka fokusani bulu, amidi maka fokuodi bulu, ni fartono ni. Fabrasa nasi. Lakuman ni, ni Fatima limana ya kono koso. Ba ko mo nan mo ne kula ala man yo me ya mo na wure ma ni mo le ko bo ne fana la trala ro ko kuri na ki le pisu kasidi nda la trala mbana fe mba fu ye dan yoro me ye dan ikana na mo itro na kuma nda fe ali ba nyaro me na do na donc ma shango no le di ni te ite se kala be kala ma ni fa ifa du kala ma ina fana kala ndese ni gauri ni ba como mote se kala credit ki ira kono fa nya feli ali ni imalo ra no mena ni won talu la bo ba ni turai ini naro na si ko en dala trala ira na kuma ni to nala kitite ala lu mena ka fu ira la idine ma fu du ma ni tala le ko lu kura la bo anyo tu donc on ni kilam aleti mba kuko kia na braba ya da fonya na men kile tekele ni sho ara me donc on no murafa ni baba ke asa sanga bula mama ku Alors, regardez. Allez, qu'on est bakin, tu me prouto. Non, m'a fait nous demander.
Apa mentala ni? Na ta fraka sila mun gane. Ewuli ba, ewuli mun, ewuli sine, ewuli ma ko na nyanyi ndo ala ko mun ewuli ba, ewuli. Ha? Ma ko. Nyalo na nyi. Ya. Na posone ke dile. Ena ke bana mu. Nyango ya mani ibadi ya jamu adenala ala ni julu wasara londo